Televidente bon bini na otro edicion di Time Out. Awor den Time Out nos un gran honor di hunto cu nos e motor tras di Academia di Futbol aki na Aruba. Nos ta referiendo di AVB, nos ta referiendo di dje. Nos ta referiendo na señor David Abdul Api cu kende nos ta bay combersa awe di e academia y nos futbol en general. Laga nos bay pa Time Out cortico asina ki nos ta bay back nos ta combersando cu señor David Abdul himself. Televidente, danki pa keda hunto ku nos. Nos ta ku señor David Abdul. David, bon tardi. Api, nan mi yama bo Api, na bo nomber di cariño. Bon tardi, hermano. Bon tardi, Clavet. Kon bai? Long time. Ah, bo mesa, bo mesa. Nos tei, nos tei. Tende, abo tin homber clave den e academia di futbol di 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 AVB. Konta nos kon e desaroyo ta bayendo, pasobra ku Aparentemente FIFA a gusta e idea di academia mará na e liga di AVB. No, sigur. Bon tardi na tur esnan ku ta sigui bo programa. Hòmber klave, mi ta kere ku mi no lo bisa esei ta e palabra ku mester bisa. Mi ta kere Nos ta un team hopi fuerte tras di esaki. Nos tin Steve Escalona cu ta Academy Director. Mi mes ta overlook e parti technisch den e organisatie. Anto academia ta mi ta yama un di nos un di nos babynan unda cu nos nos a wak e frutonan. Na 2020 nos a cuminsa nos academia. Nos ta tin algun pausa door di covid. Pero eenmaal ku nos a ranka sali bek, si bo wak e resultadonan ku nos tabata tene den e ultimo dos tres añanan den diferente kategorianan hubenil, den e damasnan tambe, hopi resultado positivo i bo ta wak e bek tambe den nos selekshon grandinan unda ku nos a topa un Kòrsou ultimo aki ku ya e wega na wega ta un sero ainda di nobenta i piko minüt, nan a skore dos sero. Dus bo ta wak ku bo ta wak ku e stapnan ta wòrdu hasí positivo i den e damasnan tambe ultimo aki na Kòrsou ganando Trinidad and Tobago ku ta ranked 77 di mundu, nos den damas 180 i algu. Dus bo ta wak ku ku nos ta bezig stap hopi grandi. Wak, bo sa e desaroyo no bin su so. Desaroyo mester bin ku un plan strukturá, un plan manehá den e bon direkshon, lokual bo sta hasiendo den momento aki. Bo sta bezig ta siguiendo algun otro detaye ku FIFA ta eksigí di bosonan? Bon, bo sa Claret, mi ta kere ku den den e funshon ku ku mi tin, e ta e ta un maraton, e no ta un sprint. Ora bo ta un coach, bo mester gana e siguiente wega. Ora bo ta trahando den e posishon ku ami tin, bo traha pa e long term, dus bo mester un plan pa short term, pa mid i pa long term. I mi ta kere bo mester hopi pasenshi tambe i kere den lokual bo ta hasiendo. Anto bo plan por ta un live document ku por ta na kaminda bo ta pase an, bo ta bo ta bo ta twist un tiki pa uiteindelijk om bo ta bo lo wak e resultado aki kuater, sinku, seis aña. Nos a kuminsá wak e kaba, esei ta algu hopi positivo i i i bo ta wak ku Aruba ta bezig stap tan grandi. Di loke trata FIFA nos ta haña compliment grandi pa kon nos ta manage nos akademia. Nos mester lo entrega un technisch strategische plan ku e puntonan ku bo tin e short, mid ku long term, ku bo objetivonan, ku bo strategia di kon bo ta bai logra bo objetivonan i tambe bo mester mara na un timeline. I vanuit esei tin 2204 pais ku ta verbonden na FIFA i tin 25 pais mundial ku a haña un FIFA Talent Coach dependiendo di e desaroyo i e plan stratégiko tékniko ku ta tin. I Aruba kai den un dje 25 paisnan mundu ku a risibí un FIFA Talent Coach. Nos tin un talent coach ku ta bibando 2 aña, ku ta biba 2 aña na Aruba. E tin kasi un aña kaba i si e bai bon, FIFA lo verleng esaki tambe. I mi ta sigur ku esaki lo pasa tambe. Dus nos ta komo Aruba den parti tékniko, nos ta den bon kaminda. Well, well, esaki ta bunita, masha bon notisia mes, loke bo ta bisando nos kinan. Pa FIFA skohe nos den 206, den 25 nan ku ta haya e idea ku bisami ei, e ta bisa algu, entende? E ta bisa algu. Nan bista ta fihá riba Aruba toch, apesar di kisas nos no tin tur ingredientenan ku nos mester tin, pero strukturalmente nos ta avansando den e bon direkshon. No, sigur, Claret, bo sa e FIFA su idea ta pa trese e teamnan mas serka di otro, pa sera e gap entre pais grandi i pais chikitunan. Si bo wak e Eurocopa aki mes, komo ta wak e pais chikitunan dunando un Georgia ku ta klasifiká, un Slovakia, tur e teamnan ku ta dunando teamnan grandi doló di kabes, esei ta e moto ku FIFA ke tin, pa hasi mas kompetitivo posibel. Antes bo ta haña score di 6-0, 7-0, 8-0, pero bo ta wak esaki no ta pasando mas. E team chikitunan ta birando mas sabí, táktikamente pará mihó riba tereno i tambe ta hasi uso di e resources ku nan tin di tin hungadónan den eksterior, desaroyá hungadónan, hiba nan afó pa nan pone riba un mihó nivel pa despues yama nan bèk pa bo selekshon. Dus bo ta wak ku FIFA ta bezig ta invertí den e paisnan aki, anto sigur sigur e meta ta pa sera e gap entre e pais grandinan ku e paisnan mas chikitunan i bo ta wak esei ta pasando mundialmente tambe. Televidente, laga nos bai time out kòrtiku asina aki, ora nos bèk nos tin mas ku David Abdul di nos Akademia di Futbòl di AVB aki na Aruba. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian Flag milk comes from. Taste our nature at its best. Frisian Flag. Discover the goodness of milk from Holland. Televidente, danki pa keda ku nos huntu ku señor David Abdul di Akademia di Futbòl di AVB. David, bo sa desaroyo ta un kos ku no ta kai for shelu. Bo tin ku traha p'e. Traha p'e den un forma strukturá i bon dirigí. P'esei bo mester di hopi tékniko. Kuantu tékniko nos tin ta trahando den e akademia ora kinan di AVB? Bo sa, Claret, kada liga tin, nos tin ongeveer seis kategoria. Kada kategoria tin tres coach trahando ku nan. Dus bo ta papiando di 18 coachnan ku ta trahando ku nos muchanan. I no trahando so pa traha, dus no ku kada un ta bin ku nan mes vishon. Nos tin un playing philosophy di kon nos ke hunga, kon nos ke wak Aruba riba tereno, e mester ta rekonosibel pa tur e otro paisnan ora nan wak Aruba, esaki ta nos style of play. I nos tin dos diferente style of play. Uno, ta ora nos topa e teamnan den Caribe un tiki riba nos nivel, òf un tiki mihó ku nos. I bo tin ora bo topa Jamaica, un Haiti, un Kòrsou, esei ta un otro tipo di futbòl ku nos lo hunga. Dus nos tin un style of play atakante, un style of play uno ku nos lo un tiki mas defensivo. I bo por wak esei bèk tambe dia nos topa Kòrsou aki na Aruba. Sigur, sigur. Wak, kiko boso falta pa optimalisá boso funshon? No, bo sa, mi ta kere ku e resources nan ta keda importante, e parti logístika di e veldnan, mi ta kere ku nos no ta train riba e veldnan den un mihó estado. Dus si nos por logra pa e veldnan te unda mi sa AVB ta bezig pa e promé shete teamnan pa logra haña veld di yerba i si esei pasa, esei lo ta un stap hopi grandi den e desaroyo di e hungadó, di e klup, di e entrenadornan. Um, paso ta yega momento ku bo mester e resources nan kual ta un bon veld pa e hungadónan pa develop manera mester ta. Dus ami lo kontestá bo e parti di veldnan ta e parti mas importante na e momento aki, pasobra e parti financieel nos ta haña dor di FIFA, e ta zorg pa nos tin tur kos in place, nos tin nos proyekto di academy, nos tin nos tin nos coachnan, nos ta eduká nan, nos tin nos coach education program tambe unda nos ta eduká entrenadornan. Dus e parti di veld ta lokual ainda ta missing pa nos por dal ainda mas un stap mas. Bo sa, Api, ami ta kòrda un tempu ku futbòl na Aruba a wòrdu ataká, nan pone ataká, entre komiyas, di estado aki, pasobra ku riba tur tereno ta wòrdu trahá i pensá ku pa yega na un mihó resultado. No, mi no ta kere ke legi pasa, pero antes tambe no ta tin e resourcesnan finansiero ku tin awo. Antes FIFA no tabata duna e amount di plaka ku ta dunando awo. Dus mi ta kere ku e tin ta ber no solamente ku e e konosementu di e personanan òf tin e personanan korekto den e funshonnan korekto, pero tambe e parti finansiero ta un ròl hopi grandi. Pero asina mes si bo tin e parti finance bo mester por Us'é na un manera bon pa bo por haña e desaroyo. I manera mi a splika bo Claret, e ta e ta algu ku bo no ta bai wak di bia. Kisas ora ku tur e frutanan sali, mi mes no ta den e funshon ki mas tampoko. Pero maña mi por sinta wak wega si i bisa, Bo sa, mi tabata tin un parte den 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 mi a tin un aandeel den lokual Aruba su futbòl ta awoki. I mi ta kere ku nos muchanan meresé esaki. Mi mes manera bo sa aun ariba un nivel alto na Hulanda i mi soño ta mi ta trahando dia den dia afó pa nos por tin mas muchanan pa yega profeshonal sea ta na Hulanda òf na Europa òf den Latinomerika òf òf na Merka. Kuantu aña abo ta mira, abo ta premira ku nos futbol por yega e nivel ku tantu nos ta anhela? Bon, mi ta kere ku nos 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 por soña, pero mi mi gusta ta realístiko tambe. Pa Aruba yega un mundial e lo ta hopi difísil pa nos yega un mundial ever, pero sí mi ta kere un Gold Cup ku ta ku ta esei lo ta nos mundial. I i mi ta kere ku mirando kon nos ta trahando nos nos akademianan, nos a kuminsá ku asta nuebe aña, ocho, nuebe aña awoki hinká nan den akademia preparando nan. Dus mi ta kere ku nos lo nos lo por yega den un termino di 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 kuater aña, pero sigur sigur nos lo yega den ocho aña. Wow, wow, wow. Bo sa, bo sa, mi, abo ta un eksperto, abo ta un eksperto riba e loke bo ta papiando akinan. Bo sa i bo por, bo por tira un bista den den futuro i abo a mira e desaroyo pasobra ku dado momento ora bo bin ku e akademia di futbòl di bo mes, El a koño akogida masha grandi mes. Awor ki e ta e ta strukturá bou di AVB unda ku bo por traha mas dirigí pa bo futbòl kompleto. No, sigur, mi ta kere esei ta esei esei ta un parti un parti hopi importante ku komo federashon por a lanta su mesun su mesun academy. Normalmente bo ta haña ora tin un tornooi nos ta nos ta yama e clubnan òf ántes kon nan tabata yama e clubnan bisa nan manda bo kuater mihó hungadónan. E club por ta ta manda e coach su yu, e coach e tio di esey, e esey. Dus bo ta wak e tabata y awoki nos tin un scouting team, dus con un hungador ta drenta academia, nos tin un grupo di cuater scout y un head of scouting, nan ta bay diferente wega, nan ta pone nombernan, e nombernan ta bin hunto un cuarenta nomber, esey yama un talent ID, di e cuarenta nombernan nan ta train dos bia, nos ta wak e training y nos ta selecta e binti miho hungadornan. Dus pa bo drenta den AFP Academy tin un proseso di scouting, no ta djis ke club ta manda un hungadó, bo mester wòrdu gescout. Ami mes no tin derecho di bisa ey e hungadó ei mi ke den academia. Si mi wak ku hungadó mi por bisa scout ey bo sa bai wak e hungadó ei pa mi. Pero e e ta e ta e ta un e ta un body full apart independiente ku ta tuma e desishonnan ei. Tremendo. Televidente, mi ke mas claro no canta un gallo. E cuestion di mi brother mester den seleccion pasobra cu I'm, I'm calling the shots ta elimina den momentonan aki sigur sigur aki na Aruba. Awor aki nan ta bo bo ta bon, bo ta bale y bo ta bon prepara tecnicamente, tacticamente pa bo por yega na seleccion di Aruba aki nan. No ta importa bo edad. Mas yòn bo kuminsá, mihor sigur pa futuro, pasobra ku e desaroyo ku bo ta haya, foral nos chikitinnan ku ta biniendo awor akinan, ta bai ta asina akselerá i si nan sigui manera ku e kos ta bayendo akinanan, mi ta trebe di bisa promé ku ocho aña, api, pasobra ku. M'a mira poco cos cu a pasa den futbol aki na Aruba, cu mi tin basta tempo sin mira. Pero hermano, nos kier a gradici bo di curason pa loke bo ta haciendo, pasobra cu berdaderamente e impacto cu e academia ta haciendo riba futbol ta impagabel. Pabien hermano, sigui cu e tremendo trabou cu bo ta haciendo, e Aruba ta para bo tras 100%, hermano. Thank you.